Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai ke semua ke begulai enggau kami ba semayang online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ke sepuluh kuarter ke empat 2021. Begulai enggau aku, Pastor Bruce, deka ngiring atur semayang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ka deka diiring Saudari Molly. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Saudari Ratna. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Andrew Ganya dalam pelajar Sekolah Sabat. Aku dah nentu nitihka Jesus. Aku dah nentu nitihka Jesus. Aku dah nentu nitihka Jesus. Ku enggai nikah, ku enggai nikah. Dunya di belakang, rekang di mua. Dunya di belakang, rekang di mua. Dunya di belakang, rekang di mua. Ku enggai nikah, ku enggai nikah. Ka nuan nentu nitihka Jesus. Ka nuan nentu nitihka Jesus. Ka nuan nentu nitihka Jesus. Anang nikah, anang nikah. Enggai pen orang aku ka nitih. Enggai pen orang aku ka nitih. Enggai pen orang aku pen nitih. Ku enggai nikah, ku enggai nikah. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Batang berita misyen kitai pagi tu iya nya Missionary SOS datai ari negara Korea Selatan. Kenyau aku agi dara biak, aku endang beniat ati deka nyadi missionary. Tang baka ni ke chara nya? Apai aku mati lebuh aku agi biak, lalu semina indai aku aja meh ke ditemu aku Kristian. Bala kaban belayan kami ke bukai ba menua Korea Selatan tu mayuh nyadi dukun sereta besembahka Petara aki ini. Ari siti, indai ku madahka iya bisi berita manah. Aku tetemuka siku profesor ke ngirumka bala missionary ngagai menua bukai, lalu iya deka bejaku enggau nuan pasal niat nuan, pia ku iya. Aku gaga bendar ati lalu besemaya deka betemu enggau profesor nya. Lebuh aku bejalai ngagai endur aku besemaya enggau iya, dia aku tepansaka raban nembiak ke ngena baju ke ditulis SOS. Bala sida tu mai aku datai ngagai gempuru sembiang ke diungkupka bala nembiak ba siti gerija Seventh-day Adventist ke semak dia. Aku rinduka gerija lalu udah besedia enggau bala sida ngagai gerija ke digaga ari kayu nya. Lebuh pastor nemu aku nya Kristian, dia iya nanyaka penemu aku pasal Hari Sabat. Aku besembiang ba Hari Minggu. Nya alai pastor nya nerang ngagai aku pasal Hari Sabat ba hari ketujuh. Ati aku berasai bendar tetegu ari utai ke disebut iya. Lebuh maya nya, dia telipun binching aku pen bebunyi. Lalu nya kangau ari profesor ke benung nganti. penatai aku. Pekara ti nyadi tu nyelai bendar. Taja pen aku endang amat keran deka bejaku enggau iya, jaku ari pastor tu balat agi mega negu ati aku. Ari nya aku lalu nangguh ngagai hari siti betemu enggau iya. Lemai nya, aku sempat belajarka pasal Hari Sabat, penatai Jesus kedua kali, Hari Pechara, penyelamat ari Allah Taala enggau layak besai entara Jesus enggau Sitan. Nya alai ati aku pen lantang amat. Hari siti aku sekali agi datai ngagai gerija kayu nya laban deka belajarka Bup Kudus enggau lebih dalam agi. Lebuh aku benung dalam gerija nya, profesor nya pen ngangau aku. Lalu aku madahka diri benung kiruh belajar Bup Kudus ba gerija Seventh-day Adventist. Enggau ati ke ringat profesor nya nerangka batang ajar Bup Kudus ke dipegai iya. Lalu iya mega madahka orang Kristian ti bendar enda nitihka ajar Adventist. Pastor bisi duduk semak aku dia. Lalu iya bisi tedingaka randau kami duai. Aku tusah amat ati laban indai aku deka nguji nipu aku masuk ngagai raban orang tu. Aku ngumbuk iya belajar Bup Kudus ari pastor Adventist, tang iya nulak enggau ringat. Ari siti, aku enda nemu nama ke patut digaga aku lepas tu. Pastor tu ngasuh aku belajar ba Universiti Adventist Semnyuk. Nuan ulih belajarka Bup Kudus enggau dalam agi sereta ulih ngiring indai nuan ngagai pemendar, pia ku iya. Pengeringat indai aku pen surut lebuh aku belajar ba universiti tu. Aku madah ngagai iya utai ke dipelajar aku lalu sengaja ninggalka sekeda bup pelajar Bup Kudus ba rumah kami. Belubah-lubah iya meda ajar Adventist ba YouTube. Sereta bebachaka majalah Adventist. Ketegal ke pengasih Allah Taala aku nembuka pelajar aku ba universiti ba taun 2020. Aku rinduka jaku Jesus tu laban Anak Mensia datai ngambika iya ngiga lalu nyelamatka orang ke tesat. Ari Luke 19 ayat 10. Nyadi jaku tu ngenang pasal aku. Lebuh aku malik ke belakang lalu betemu enggau missionary SOS sereta nemu utai ke bendar pasal indai aku. Reti SOS tu nya meh Salvation Only Jesus Service. Lalu aku merambu deka nyadi missionary SOS ungkup indai aku enggau dunia. Sohee tu siku orang Seventh-day Adventist ari Korea Selatan ti ngembuan ati missionary. Penggal tu, bala anggota gerija ari serata dunya bepeluang ngembuan ati missionary ba menua Korea Selatan. Sebagi ari pemeri ba Sabat ke-13 tu deka dikena nulung numbuhka pusat misi ba dua iti negeri. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat, Tuhan merekat kitai semua. Selamat pagi sereta selamat hari Sabat ngagai semua bala kitai iya ke enggau belajar ke pagi tu dalam pelajar sekula Sabat kitai. Nyadi aku ka mai pelajar sekula Sabat kitai iya ke 10 dalam kuarter iya ke penudi bendar dalam taun tu. Sebedau kitai enggau manjaika randau tauka pelajar sekula Sabat tu aram kitai besampi dulu. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua seruga, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan Tuhan laban Nuan udah nyaga ngintu kami. Kami begunaka Roh Kudus Nuan Tuhan tau ngiring ngintu kami lebuh maya kami ke belajarka pelajar sekula Sabat tu. Kami nyerah semua dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Nyadi pelajar sekula Sabat kitai iya nya topik iya ke 10 iya nya ingat anang lupa. Ayat iya ke dikingatka kitai dalam minggu tu lalu bepelasar ba Ulang Adat bagi 9 ayat 7. Anang enda ingatka jalai kita ke udah nyungkak Tuhan Allah Taala kita ringat di menua puang. Kenyau ari menya maya kita pansut ari menua Ejip nyentukka ngagai hari kita datai ditu, kita udah ngelaban Tuhan. Tu meh ayat ti ke patut dikingat kitai dalam minggu tu, iya ke bepelasar ba Ulang Adat 9 ayat. 7. Anang enda ingatka. Nyadi batang randau dalam pelajar sekula Sabat tu ingat enggau lupa. Nyadi dua iti leka jaku tu selalu ayan dalam selampur dalam Bup Kudus lalu ingat anang lupa. Kedua-dua nya bejaku pasal mensia, utai ke nyadi dalam runding mensia. Lalu kedua-dua leka jaku nya leka jaku kereja lalu bedanjang enggau pangan diri. Ngingat reti nya enda lupa lalu lupa nya enda ingat. Tuhan suah ngasuh nembiak Iya ngingatka semua utai ti udah nya udah dikereja ungkup sida Iya. Lalu ngingatka pengasih Iya ke sida enggau pemanah Iya ngagai sida Iya. Lalu kemayuh agi dalam penyanggup lama nya iya nya jaku sida nabi madah ngagai nembiak Tuhan, sida bansa Hebrew anang lupa ke utai ke udah dikereja Tuhan ungkup sida Iya. Tu ayat tauka lalau iya ke diberi bala nabi ngagai bansa orang Israel lebuh maya nya. Dalam Masmur bagi 77 ayat 11, Raja Daud iya nyaut bagi ungkup tauka nyaut kangau iya ke udah diberi Tuhan ngagai iya. Tuhan madahka ngingatka. Lalu Raja Daud tu tadi bisi madahka kitai ngemeransang kitai. Lalu ku iya dalam Masmur 77 ayat 11, Aku deka ngingatka pemesai kereja Nuan, O Tuhan. Aku deka ngingatka utai ke nyelai ti udah dikereja Nuan dulu kelia. Nadai lah Raja Daud tu tadi mai runding kitai lalu ngingatka utai ke udah nyadi ke nyelai ti udah dikereja Tuhan dulu kelia. Dalam minggu tu kitai deka meda prinsip ti beguna bendar dalam pengidup kitai siku-siku tauka beraban mayuh, iya nya nangkan ngingatka lalu ngambika enda lupaka pengawa Tuhan dalam pengidup kitai siku-siku. Hari Minggu tu tadi iya nya ngingatka anak raja. Enti kitai meda neraja. Keterubah leka jaku ngingat, ingatka, ayan dalam Bup Kudus nya meh maya tauka dalam Pemungkal bagi semilan. Iya nya sepengudah bah besai ke mangka dunya tu. Tuhan madah ngagai Noah, anak raja ke nengkilung ba langit, ngayanka sempekat iya enggau semua dunya. Iya enda agi ngerusakka dunya tu ngena ai bah. Nyadi dalam Pemungkal bagi semilan nya tadi madah ngagai bagi semilan ayat 12 ngagai 17, Kena aku nanda sempekat tu meruan belama iya, iya deka ngaga digaga aku enggau nuan sereta enggau semua utai ke idup. Aku ngengkahka anak raja ba remang nyadika kelai kena nandaka sempekat Aku enggau dunya tu. Lalu genap kali Aku mungkur langit ngena mua hari, lalu anak raja pegari ba remang, Aku deka ngingatka sempekat Aku enggau nuan, sereta enggau semua jelu. Ai bah enda agi ngerusak semua utai ti idup ba dunya tu. Nya utai ke disemayaka Tuhan sempekat Iya. Iya ngengkahka anak raja Iya ke ba remang, iya nya nunjukka sempekat Iya enggau Noah lalu enggau semua utai ke idup, iya nya Iya enda ngerusakka dunya tu ngena ai bah agi. Ari nya kitai ulih meda diatu pemesai reti ngingatka. Ngingatka semaya Tuhan, ngingatka leka jaku tangkan Tuhan, ngingatka tindakan Tuhan dalam dunya tu. Anak raja tauka raja di langit nya nyadi lebih besai agi reti iya. Lebuh nitihka pelajar atur dunya asal mayuh orang saintis nulak. Idea pasal ai bah ke besai. Iya ke ngampuhka semua dunya tu ti nyadi kelia. Alit ati kitai ninga Ellen G. White iya ke madah dalam bup iya Patriarch and Prophet madahka sebedau ai bah nyadi kelia mayuh mensia ngembuan runding ke sama nitihka pelajar atur adat dunya asa madahka ai bah baka nya enda ka nyadi. Lalu iya nuliska pasal sida ke pintar. Nah. Iya nya iya ke pandai, iya ke betalat ke adat dunya asal nya udah tetap datai nya ari Allah Taala empu enda ulih ngubah iya. Nyadi, tang Tuhan dalam Bup Kudus bisi terang bendar madahka kitai, jaku iya madahka kitai pasal ai bah ti nyadi. Meri dunya tu siti tanda. Ukai semina ai bah tang ke tanda semaya iya ke ngasuh ai bah nya ke nyadi nadai nyadi baru. Nya alai enti kitai ngingatka nama reti anak raja, kitai deka bisi penetap ati ke ditulis dalam ba langit dalam chara ke chukup manah Madahka jaku Tuhan deka tetap sereta amat. Diatu, ingatka, lebuh maya nuan meda anak raja tauka anak raja nya, ingatka semaya Tuhan ungkup kitai mega. Ba hari Isnin madahka peratika utai ti nyadi dulu kelia. Siti mega batang tauka topik iya ke pemadu iya manah. Dalam Ulang Adat empat, bisi madah kitai kitai ulih macha jaku ajar Tuhan ngagai sida nembiak ti iya nengah Moses pasal peluang besai sida ti udah nyadi bansa ke udah dipilih Tuhan. Iya ngelepaska sida ari menua Ejip ngena kuasa enggau pengering Iya, Iya ti besai, Iya ke mai penyakit enggau perang, ngereja kereja ajih enggau kereja ti nyelai. Lalu Iya ngasuh utai ti balat ngenakut nyadi dalam pengidup sida dalam Ulang Adat. Bisi madah kita Ulang Adat bagi empat ayat 34. Laban Iya ti rindu ke aki ini kita, nya kebuah Iya udah milih kita lalu ngena kuasa Iya ti besai Iya mai kita pansut ari menua Ejip. Lebuh kita majak ke pejalai kita Iya muru bansa orang ti kering sereta bekuasa agi ari kita, ngambika Iya mai kita ngagai menua nya lalu meri menua nya ngagai kita nyadika pusaka kita. Nyentuk ngagai sehari tu. Nya alai ingatka hari tu. Lalu kingatka tu dalam ati kita, Tuhan nya Allah Taala ke di serega enggau di dunya. Kitai nadai bisi petara bukai. Nyadi dalam genteran ayat tu tadi pandah ngagai kitai, iya nya Tuhan nyuruh orang Israel ngingatka leka jaku Tuhan. Iya ti mai iya, mai sida iya lari tauka pansut ari menua Ejip lalu iya nulung sida iya. Lalu adat tauka tanah pusaka nya tadi di endur sida diau sampai ke sehari tu iya nya tanah iya ke udah dijanji Tuhan ungkup sida iya. Iya batang ke amai iya nya pengawa Tuhan ti ngelepaska sida ari menua Ejip. Lalu udah nya iya ke ngalitka ati kitai iya nya lebuh Tuhan bejaku ngagai sida ba Sinai mega ke nyagi sida iya ninga munyi jaku Tuhan ti pansut dalam api. Nyadi ayat 40. Iya nya kitai enda tau enda ngasika semua adat iya ke udah diberi aku ngagai kita sehari tu. Nya baru pengidup kitai enggau pengidup bala peturun kitai deka mujur. Kita deka mengkang diau di menua ke diberi Tuhan Allah Taala kita ngagai kita nyadika pusaka kita belama iya. Nyadi lebuh maya Tuhan bejaku berandau enggau orang Israel ba Bukit Sinai, nyadi sida iya bepeluang ninga leka jaku Tuhan empu. Ke nya iya ke pansut ari mulut iya empu. Lebuh maya sida iya berandau enggau Tuhan sema Bukit Sinai nya. Nyadi saut lalu tu utai ke diperansang Moses ngagai sida, Kitai enda tau ngasika semua adat iya ke udah diberi aku ngagai kita sehari tu. Nyadi leka jaku Tuhan, lebuh maya Iya berandau enggau orang Israel lebuh maya nya, ku Iya, Kita enda tau enda ngasika semua adat ke diberi Aku sehari tu. Ngambika pengidup kita nya baru pengidup kita, enggau pengidup bala peturun kita deka mujur, lalu kita mengkang. Nyadi utai ke patut dipeda kitai lebuh maya kitai ngasi ke adat Tuhan, iya semaya iya, iya nya iya deka ngemujurka pengidup kitai lalu mega pemujur pengidup turun temurun anak telesak kitai. Pemandang 14 ayat 12 bisi madahka kitai Pemandang 14 ayat 12 tu begunaka ati ti tan ari bala nembiak Tuhan. Iya nya sida ti ngasika pesan Allah Taala sereta tetap ati arapka Jesus. Lalu leka jaku tu tadi ditangkan nembiak Tuhan di dalam buku Pemandang John. Iya nya iya Ngengkahka ngulang leka jaku Tuhan iya ke dipadahka dalam buku Ulang Adat tu, lalu iya begunaka ati ti tan. Iya nya ati ti tan ari bala nembiak Tuhan, iya ke ngasika pesan Allah Taala sereta tetap ati arapka Tuhan Yesus. Dalam hari Selasa bejaga meh enggaika kitai lupa. Dalam Ulang Adat bisi madah kitai dalam Ulang Adat 4 ayat 4 9 ngagai 23 ngagai ayat 9. Tang kitai kita ke tetap ati ngagai Tuhan Allah Taala kita mengkang idup sampai ke sehari tu. Amat lebuh maya Tuhan mai orang Israel sampai ba ba tempat iya ke udah disemayaka Iya, lalu Iya agi mengkang madah nandu leka jaku Iya. Nya alai ku Iya nya kita ke tetap ati ngagai Tuhan sampai ke sehari tu kita mengkang meda tauka datai ba tempat pusaka Iya ke udah diberi Iya. Kita enda tau enda nentuka diri seruran ingatka sempekat ti gaga Tuhan, Allah Taala kitai enggau kitai. Kita enda tau enda ngasika pesan Iya lalu enda ngaga engkeramba. Tu besai meh pangka ayat tu. Iya nya nyuruh kitai nentuka diri seruran ngingatka sempekat ti digaga Tuhan, Allah Taala. Iya nya nentuka kitai nentuka diri. Seruran ingatka sempekat ke digaga Tuhan. Lalu jaku Tuhan ngagai kitai diatu nya meh kitai bejaga meh. Enggaika kitai lupa. Anang kitai enda ingatka utai ke udah dikereja Tuhan kita. Anang enda ingatka sempekat ke udah digaga Iya enggau kitai. Moses ngelalau sida anang lupa. Anang ngasuh semua nya lenyau ari ati kita. Ngelalau sida ngajar semua nya ngagai rebak ti deka datai, ngagai rebak ti nangkanka nya. Anak uchu sida ukai semina patut ninga pasal semua utai nya, tang lebih agi sida iya ngasika leka jaku Tuhan. Lalu sida patut nusui berulang-ulang jerita pasal utai ke udah dikereja Tuhan ungkup sida iya. Pia mega, ngagai kitai ke diatu, mayuh utai ke udah dikereja Tuhan dalam pengidup kitai siku-siku, sekumbang kitai ke nitihka Tuhan, lalu ku iya, nya kitai patut ingatka Allah Taala kitai. Hari Rabu iya nya udah kenyang kita makai. Nah, udah kenyang makai. Dalam pengalaman siku-siku kitai, kitai mega bisi bulih penguntung. Lebuh maya kitai ngengkahka pengarap pengidup kitai ba Tuhan Allah Taala. Dalam Ulang Adat bagi 8 bisi penguntung kitai. Lebuh maya kitai setia enggau Tuhan. Ulang Adat bagi lapan ayat tujuh ngagai ayat semilan. Laban Tuhan Allah Taala kita mai kita ngagai menua ti ami, menua ti mayuh mata ai enggau ai sungai ti rarat nengah lebak enggau munggu, menua ti mayuh gandum enggau bali, buah anggur, buah kayu arak, buah delima, kana enggau ai manyi. Menua ke alai kita nya tadi nadai suntuk utai. Alai kita bisi semua utai ke dipegunaka. Menua ti penuh laban besi lalu nyamai alai kita ngaga engkeranju ari bukit. Nyadi Tuhan Allah Taala madahka kitai, Iya nya Tuhan nyendiaka semua utai. Iya ke nadai kala suntuk lebuh maya kitai enda ngingat ke Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu kitai deka makai lalu kenyang ayat 10. Lalu kita deka makai lalu kenyang. Lalu kita deka muji Tuhan Allah Taala laban Iya udah meri menua ti manah ngagai kita. Lalu lalu ayat tu madah, sida iya makai kenyang laban nadai suntuk, laban berekat Tuhan nya tadi bisi. Lalu kenu ku Tuhan, anang enda ingatka Tuhan Allah Taala kita. Anang enda ngasika semua adat ke udah diberi Iya ngagai kita sehari tu. Enggai ke lebuh kita udah makai lalu kenyang, lalu udah nya nirika rumah ti manah, lalu diau dalam rumah nya, lalu kita lupaka Tuhan. Tuhan madah, Anang enda ingatka Tuhan. Anang enda ingat ke Tuhan kitai. Nya alai ayat iya ke 17 iya nya tadi iya ngelalau kitai. Ngajar kitai. Nya alai ku iya bejaga kita enggai ke kita nyebut dalam ati diri. Tu ayat iya ke mai peransang ngagai kitai. Bejaga kitai enggai ke kitai nyebut dalam ati diri kitai. Nama dalam ati diri kitai? Dalam lebuh maya kitai meda kuasa Tuhan, lebuh maya kitai enti udah diberekat Tuhan, ku iya Tuhan madah bejaga meh enggai ke kita nyebut dalam ati diri. Kuasa enggau pengering aku empu ke ngasuh aku bulih pengereja tu. Ingat kitai, Tuhan madah anang enda ingat ke iya. Tuhan madah bejaga kita ngaika kita nyebut dalam ati diri. Nama utai ke disebut dalam ati kita empu? Kuasa enggau pengering aku empu ti ngasuh aku bulih pengeraja tu, bulih rumah tu. Dia kitai anang enda ingatka Tuhan. Kita enda tau enda ingatka Tuhan Allah Taala kita, laban Iya ke meri kuasa kena kita ngulihka pengaya lalu netapka sempekat nya enggau kitai. Lalu tu utai ke digaga Tuhan enggau kitai, iya nya Iya ngelalau kitai. Lebuh maya kitai enti meda semua utai ke udah dikemisika kitai, dalam ati kitai anang kitai bemunyi tauka bisi nyebut dalam ati kitai din, Kuasa enggau pengering aku, pemandai enggau pemintar aku empu iya ke ngasuh aku bulih pengeraja tu, pemisi tu. Tuhan madah ngelalau kitai, kita enda tau enda ingatka Tuhan Allah kita. Kita enda tau enda ingatka. Kena ngulihka pengaya nya. Anang enda ingatka Tuhan Allah Taala kita, laban Iya ke meri kuasa pengering, penemu, penau kena kitai ngulihka pengaya nya. Hari Khamis ingatka kita ke udah nyadi ulun suba. Ayat 15 iya nengkanka nya. Kingatka diri ti udah nyadi ulun di menua Ejip, lalu Tuhan Allah Taala kita ke udah mai kita pansut ari menua nya. Ngena pemesai kuasa enggau pengering Iya, Iya nya kebuah Tuhan Allah Taala kita ngasuh kita ngintu Hari Sabat. Ingatka nuka ayat tu iya nya kitai ke udah dibai Tuhan, diiring Tuhan. Lalu ke iya ingat Tuhan Allah Taala kita ngasuh kita ngintu Hari Sabat. Enti kitai masa macha penyenggup lama Tuhan seruran ngasuh sida ingatka pemansut sida nya. Baka nya Tuhan ngelepaska orang Israel ari menua Ejip. Rasul Paul mega bisi nangkan kitai ngambika kitai ingatka pengawa ke udah dikereja Tuhan ungkup kitai. Nyadi laban kita udah diselamatka ulih pengasih tegal pengarap. Pengelepas nya ukai utai ke ulih dikereja ari pengawa kita. Pengelepas nya pemeri Allah Taala, ukai datai ari pengawa ke dikereja kitai. Enggaika ke ngambika kita enda ulih temegahka nya. Nyadi ayat tu mega madahka kitai, iya nya Tuhan iya ke udah ngelepaska kitai. Tuhan iya ke udah nyelamatka kitai. Nyadi ukai pengawa kitai iya ke nyelamatka kitai. Laban kitai digaga Allah Taala ditempa Iya dalam di dalam Yesus Kristus ngambika kitai ngereja pengawa ti manah ti udah disediaka Tuhan Allah Taala ke kitai nyadika jalai pengidup kitai. Tuhan nyendiaka ngerandang jalai ungkup kitai ngambika kitai ulih nengah jalai Iya ke udah disediaka ulih Iya ungkup kitai. Nya alai ingat ku Iya dulu suba kita orang bansa bukai, lalu orang Judah ti betutus ngumbai diri orang nya ti enda betutus. Ingatka dulu suba kitai nadai Kristus diserara ari bansa orang Israel. Nadai ungkup bagi dalam sempekat, nadai pengadang lalu nadai mega Allah Taala di dunya tu. Tang diatu dalam Yesus Kristus, kita ti udah diau jauh suba diatu udah dibai semak ulih darah Yesus Kristus. Orang Israel disuruh ingatka nama ti udah digaga Tuhan ungkup sida iya. Kitai diatu mega dilalau ngambika semua kitai ingatka Tuhan. Maya kitai ke ingatka Tuhan, nya tau nulung pengarap kitai mansang tiap hari. Reti nya nuan agi besaum sereta agi berandau enggau Tuhan. Maya nuan ingatka hari Sabat, ingatka Tuhan, mansik leka jaku Iya tiap hari, kitai deka dikelantangka ulih Roh Kudus Tuhan. Maya kitai nganti penatai Tuhan, iya ke dua kali. Naka meh pemesai penyinu Tuhan ke anembiak Iya. Datai ke Iya sanggup nurun ke diri lalu ngengkah Anak raja ti pemadu iya manah gamal di langit dia nyadika sempekat, nyadika lambang sempekat iya enggau kitai. Tuhan madah lebuh iya merening ngagai anak raja nya, iya deka ngingatka sempekat nya. Ukai reti nya iya lupa, tang iya bejaku ngagai kitai ngena jaku ti ngambika kitai ulih mereti manah agi pasal iya. Endang tuju Allah Taala ngambika lebuh anak telesak sida iya nya nanya nama reti anak raja iya ke nyengkar di langit din. Lalu apai indai sida patut nusui baru pasal jerita ai bah nya baru. Lalu madahka ngagai sida iya pasal Allah Taala ti Pemadu Tinggi nya ti udah ngengkahka anak raja ba remang nya nyadika sempekat, iya nya Tuhan Allah Taala enda ngampuhka dunya tu agi ngena ai. Nya alai ari rebak siti ngagai rebak serak siti, dia deka besaksika pasal pengerindu Tuhan ngagai mensia, lalu nya tau ngeringka pengarap sida dalam Tuhan. Bup dalam Patriarch and Prophet, laban surat 106 enggau 107. Nya alai dalam belajar sekula Sabat tu, iya nya Tuhan madahka ingat, anang lupa. Utai ke udah digaga Tuhan dalam pengidup kitai. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khotbah iya dikenataika Pastor Willie Rojo, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau pepuluhan iya deka diiring Saudara Kenny. Aram kitai besampi. Tuan Allah Apai kami di menua syurga, sehari tu kami temegah ati sereta begaga ulih muji sereta muliaka nama Nuan. Kami arap ke Nuan merekatka pemeri kami tu ngambika nyadi berekat, nyadi pengerai, pengelantang dalam ruang bilik kami. Pia mega baka ke diatu Apai, Nuan lebih nemu agi penusah kami, nyadi kami bepanggai atas Nuan. Arap ke Nuan mega mujurka semua pengawa kami sereta Pemeri tu baka ngerembaika ngemesaika pengawa dalam dunya tu. Kami enda minta lebih laban nuan agi lebih nemu kenyau ari suba diatu sereta belama iya. Kami nyerah semua tu dalam nama Yesus menjadi Juruselamat kami. Amin. Selamat pagi enggau selamat hari Sabat ngagai semua kitai. Syukur puji Tuhan atas pemanah Iya nyentukka kitai semua diberi peluang Begulai begempuru sembahyang Sabat ke chukup manah baka ke sehari tu. Sebedau kitai deka belajarka Jaku Allah Taala ari pelajar khotbah kitai baka ke pagi tu, aram kitai besampi dulu. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di surga, diatu kami deka belajarka Jaku Nuan. Beri kami Roh Kudus Tuhan, penemu, pemintar, pemandai. O ke nama utai ke dipelajar lagi kami lagi Tuhan, o ke nya tau jadi pemanah kena ngeringka pengarap kami ngagai Tuhan. Terima kasih Tuhan laban pemanah nuan ngagai kami. Dalam Yesus kami besampi. Amin. Aku deka mai kita dalam siti cherita. Bisi dua iku pelancong ari menua Swiss tu tadi niki siti gunung. Lebuh maya pulai seduai tu tadi ka pen enda numpang siti kereta ke enda entu manah. Nurun ari bukit. Pejalai kereta nya tadi nyu medu-medu laban enjin kereta nya udah tuai mamai. Sepemanjai jalai siku pelancong tu tadi kiruh kesal ati. Ke gambal kereta nya tadi. Ati iya balat amai irau. Enti kereta nya tadi jai ba tengah jalai. Iya irau ka minyak kereta nya habis laban sepemanjai jalai nurun gunung nya tadi nadai endur beli minyak. Tang siko pelancong ke enggau iya tadi, iya nadai ati ti irau. Tang iya berasai lantang ati. Iya rindang meda pemanah rampa menua nya. Pemanah gunung nya tadi ba ujung ataupun ba tuchung nya penuh enggau salju putih. Mayuh kali iya ngambi gambar ngena kamera nya nangkap pemanah rampa menua nya. Sepengudah sejam pejalai sida iya, kereta ke dikena seduai nya tadi pen sangkai ba endur dituju seduai iya. Nama kebuah nuan nyau sempat begambar rampa menua lebuh maya nurun tadi? ku iya. Nadai ati irau nuan ka? Ko pelancong siko ke irau nanya agai pelancong ke nadai ati irau nya tadi. Nama kebuah ka irau ku iya. Aku rindu enggau pejalai tadi. Ukai rampa menua nya tadi chukup manah dipeda? Iya nanya, ko pelancong siko nya saut ngagai iya. Nya kebuah bala menyadi dalam Yesus Kristus. Pengirau ati tu seringkali balat terjadi dalam pengidup kitai. Nyentukka nama utai ke manah pengujung iya nya pengirau dalam pengidup kitai laban kitai irau utai ke jadi lebuh maya kitai ngerejaka pengawa ke ka dikereja kitai nya. Bala menyadi dalam Yesus nyebut tentang pengirau ati tu tadi. Iya nya utai ti suah nyadi dalam runding kitai mensia tiap-tiap iku kitai. Nya kebuah kitai ngasaika pengidup kitai tu selalu pangka rawan, nyu takut, nya meh pengujung rawan ati tu tadi ke ngujungka nyadi pengirau ati dalam pengidup kitai. Nama kebuah pengirau tu selalu jadi dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu? Ditu aku deka madahka chunto-chunto nama pengirau tu selalu nyadi dalam pengidup kitai. Keterubah iya nya pengawa ti baru. Kedua penusah ba endur kitai kereja. Ketiga iya nya penusah peribadi. Keempat iya nya penusah dalam ruang bilik kitai. Kelima iya nya penusah suntuk belanja. Lalu keenam iya nya penusah dunya, sakit ti balat. baka Covid 19 ke peda kitai diatu rampit dunya pia mega menua kitai diatu. Terjemahan bahasa Ibrani jaku pengirau iya nya amah. Okay. Jaku pengirau iya nya amah. Ti kitai buka di dalam buku Filipi 4 ayat 6, iya bisi madah ngagai kitai, Anang irau ke utai, ku iya. Tang dalam semua utai bantaika semua peminta kitai ngagai Allah Taala ngena sampi, sampi peminta enggau sampi terima kasih. Tu meh kunchi ti chukup manah ngagai semua kitai diatu iya nya lebuh maya kitai bisi pengirau dalam pengidup kitai, kitai bantaika ngagai Allah Taala laban Allah Taala tu deka mantu kitai ti kitai minta ngagai Iya. Nya utai ke techukup manah dalam pengidup kitai ti pengirau nya selalu nuntung pengidup kitai madah ngagai Allah Taala, bejako ngagai Iya dalam sampi. Lalu kitai minta, lalu Tuhan deka nulung kita. Anang irau, ku iya. Anang irau lalu madah semua nya ngagai Tuhan. Cherita nya tadi nyaup kitai mereti baka ni lebuh maya kitai tiap-tiap iku kitai ditinggang pengirau ati. Tu tadi ngasuh kitai lenyau mayuh utai ti berega dalam pengidup kitai ba dunya tu. Mayuh utai ti berega. Ti pengirau nya selalu nuntung pengidup kitai mensia ba dunya tu. Pengirau sigi enda ulih nambah pemanjai umur kitai. Mayuh orang ti idup dalam pengirau ati enggau rawan enggau utai ti bedau nyadi. Orang ti suah rawan enggau nadai nemu nama utai ti dikerawanka iya. Pengujung iya nya orang tu tadi nadai ulih ngasaika penyamai pengidup iya. Pengidup ti lantang mina diempu orang ti ulih ngasaika penyamai idup iya enggau ti penuh syukur. Nya kebuah kitai ulih meda diatu, ti kitai semampai irau, utai ke manah enda ulih diasai kitai dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Tu siti jaku tanya ka ku tanya ngagai semua bala kitai. Kati kitai ulih nginsur umur diri panjai agi kena pengirau kita ataupun ngena pengirau kitai? Nah, nyadi dalam Yesus, pengirau ati enda ulih nambah umur kitai sehasta, ku iya, tang ngurangka umur kitai sehasta. Pemandak umur kitai enti pengirau suah nyadi ba runding kitai enggau pengidup kitai. Aram kitai meda baka ni sukatan hasta tu. Okey, sukatan hasta. Di dalam Bup Kudus, di dalam buku Luke 12 ayat 25, nya madah ngagai kitai, ati pengirau, kati pengirau ti ulih nambah umur kitai sehasta, tu ukuran hasta ti kitai meda ari ujung jari tengah kitai tu datai ujung siku kitai. Nya kebuah Dalam Bup Kudus madah, Kati kitai ulih nambahka umur kitai sehasta, tang kurang sehasta bisi? Ku iya. Tu iya nya ukuran hasta. Iya nya ari ujung jari tengah kitai nyentuk ke ujung siku kitai tu. Nya ukuran hasta. Nitihka ilimu lutur, pengirau tu ngachau pengerai enggau ngemandakka agi pengidup kitai. Irau bisi reaksi tumu di atas kurang perchaya diri empu ungkup pengidup ti lebih manah agi. Nyauka tiap hari tiap iku kitai napi penusah tu. Bisi nya sekejap tang bisi mega sepemanjai hari tauka lebih lama. Ari nya, dia kitai meda pengirau tu. Pengelabuh pengarap nyadi lebuh maya kitai irau. Pengarap kitai nyadi lebuh maya kitai irau dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Enda tau enda enti enda entu perchaya ngagai kuasa Allah Taala ti pengirau nya selalu jadi dalam pengidup kitai. Pengelabuh pengarap deka munuh kompas pengidup ngagai Tuhan. Laban enti pengarap kitai idup, kitai mega ulih ngasuh pengidup kitai nyau teratur agi. Madahka pengidup tu enda berega agi. Ti pengirau nya semampai begulai enggau kitai, ulih ngelabuhka pengarap enggau ulih ngelabuh ke pengidup kitai mensia ba dunya tu. Ba nya di dalam Matthew 6 ayat 25 sampai ayat. 34, iya bisi nyentuh tentang pengirau dia. Ti kitai peratika ayat ke 33 tu, iya ngasuh kitai ngiga Perintah serega. Lebuh maya kitai ngiga Perintah serega, enggau jaku ataupun uhh jaku ari Bup Kudus nya, lalu Tuhan deka nambah semua nya dalam pengidup kitai. Tuhan deka mantu kitai. Ti kitai peratika ayat tu, chukup manah. Keterubah nya mesti ngiga Perintah serega. Lalu utai bukai Tuhan deka nulung. Lalu Tuhan deka mantu, Tuhan deka meri semua utai nya dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Iya nya ayat 33, siti jaminan ungkup kitai lebuh kitai ngenuluka ngiga Perintah serega. Pemungkal pasal kerajaan Tuhan iya nya hal ti amat niri sereta negapka pengarap kitai mensia ba dunya tu. Ngelala Kerajaan Serega, kita deka ngulihka pengering ti baru ti udah lama lenyau ari pengidup kitai. Ngelala Kerajaan Serega mega, kita deka meda lalu kita deka ngulihka siti rahsia dalam atur pengidup kitai sehari-hari lebuh maya lebuh maya kitai ngereja pengawa hidup di dunya tu. Tuhan berjanji deka meri ngagai orang ti percaya ngagai Iya sereta ngiga Perintah Iya. Di dalam buku 1 Peter 5 ayat 7, Serahkan semua pengirau kitai ngagai Iya, laban Iya deka ngibun kitai. Nya jaku Allah Taala ngagai semua bala kitai, janji Allah Taala ngagai semua kitai ti idup di dunya tu. Madah ngagai Iya nama pengirau ke jadi dalam pengidup kitai. Serah Semua pengidup kitai ngagai Iya, awakka pengidup kitai diiring Tuhan enggau manah. Ba nya di dalam buku Mazmur 55 ayat 2, iya ngasuh kitai serah ngagai Tuhan semua pengirau kitai laban Iya deka ngibun kitai. Baka ke pengibun bedus ke ngiga bedus iya ti lenyau, baka nya meh Aku deka ngiga bedus Aku. Bedus aku pampar lebuh mua hari ti petang pegari, lalu aku deka mai sida pulai baru ari semua endur ti udah alai sida ngachir. Di dalam buku Yesekiel 34 ayat 12 madah ngagai kitai, Tuhan ngamatka janji Iya. Aram kitai meda pejalai orang Israel. Ba ninting hari dalam pejalai sida iya, Sida dibun oleh siti mujizat rahmat Tuhan ti chukup manah, chukup besai. Ba dalam nguan Allah Taala ba sepemanjai jalai sida, sida ngulihka ai ungkup ngemuaska orang ti aus, kuih ari serega ungkup ngemuaska orang ti lapar, enggau damai sereta pengelikun ba baruh remang lebuh maya siang enggau tiang api lebuh maya malam. Malaikat-malaikat udah ngelayan sida lebuh maya sida niki tuchung bukit ke bebatu tauka nitih jalai ti pedis ba padang belantara. Biarpun bisi pemedis ke udah diasaika sida iya, ba tiap iku sida nadai siku pen sakit. Ba dalam pejalai ke chukup nya jauh, kaki sida nadai kembai tauka baju sida nadai buruk. Ba semua utai lebuh mai sida iya bejalai, ba mua Allah ataupun ba mua sida, Allah Taala udah ngelaban semua jelu, mangah enggau ular ke bisa ba dalam kampung puang enggau ba padang pasir. Enti pen bisi tanda-tanda ari kasih Iya, orang mayuh agi terus mantaika ati ti kurang puas. Nya meh alai Tuhan deka nyabut pagar pengelikun Iya nyentukka sida diiring ungkup beterima kasih ke pengelikun ari Iya, iya nya Tuhan ti penuh berekat, enggau pulai ngagai Iya enggau nebus dosa sereta ati ti baruh. Dalam buku Para Nabi dan Bapa, Jilid 2, iya madah munyi nya ngagai kitai. Tuhan Yesus meri jawapan pasal pengirau ati. Iya madah ngagai bala anak murid iya, Anang takut, ku iya. Utai ka pengidup nya lebih penting ari pemakai enggau tubuh tu lebih penting ari gari ke dikena. Ari reti jaku tu tadi, iya nya Allah Taala ti udah ngaduka pengawa ti chukup besai, chukup penting dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Tu saut jaku silup nya tadi. Kada nuan deka pechaya iya nya Tuhan kiruh utai ti mit dalam pengidup nuan? Enti saut nuan ataupun kitai semua ka, nya reti berengkah hari saritu kitai ulih muai semua segala macham pengirau dalam pengidup enggau nyerah semua nya ngagai jari Tuhan lalu Tuhan deka nulung, Tuhan deka mantu kitai. Jam pengidup seminit sekali aja berputar. Bisi minit nya diasai enggau manis. Bisi mega minit nya ataupun minit ke bukai diasai enggau pait. Pejalaika meh setiap detik enggau pengarap sereta pengerindu ngagai Tuhan awakka kitai nyadi orang ti lebih pintar dalam ngatur pengidup kitai mensia ba dunya tu. Idup deka lantang lebuh maya kitai nemu jalai ti betul, iya nya lebuh maya kitai mayuh serah ngagai Tuhan, perchaya ngagai Tuhan, lalu Tuhan deka nulung kitai, lalu Tuhan deka merekat pengidup kitai, lalu Tuhan deka ngibun, ngemata lalu jaga ke kitai mensia ba dunya tu. Jadi nangka tu aja pelajar ataupun khotbah ke kongsi ku ngagai semua bala kitai baka ke Sabat tu. Tuhan merekat semua kitai ke Sabat tu. Diau dalam dunya keja itu nadai pengelantang selalu. Kediri aku nunga penusah, kin ku lari ngagai Tuhan. Kin ku lari, oh kin ku lari, kin ku lari ngagai Tuhan. Ngiga kaban enggau aku bejalai. Kin ku lari ngagai Tuhan. Kaban aku manah enggau begulai, sejalai enggau sepenemu. Tang enti aku beguna Petara, Kin ku lari ngagai Tuhan. Kin ku lari, oh kin ku lari. Kin ku lari ngagai Tuhan. Ngiga kaban enggau aku bejalai. Kin ku lari ngagai Tuhan. Aram kitai besampi. Petara Apai kami di sorga, terima kasih laban pemanah Nuan ngagai kami. Kami udah belajar ka jako Nuan, awakka Tuhan terus merekat ka semua utai nya. Awakka utai nya tau jadi ke pemanah dalam pengidup kami, ke bagi jako Nuan, kena ngering ka pengarap kami lalu mandang mega salib Tuhan. Laban kami nemu pengirau selalu nuntung pengidup kami, tang kami nemu Tuhan nya bisi kuasa deka ngelepaska kami ari pengirau ba dunya tu. Tuhan merekat mega utai ke udah dipelajar kami ari pelajar suah Sabat, ari berita mission kami, awakka semua utai nya tau jadi pengering dalam pengidup kami ungkup sepemanjai hari Sabat ke udah Nun beri agai kami. Iya nya sehari tu. Terima kasih Tuhan laban Nuan udah ninga lalu saut sampi kami. Semua tu kami serah di dalam Yesus ti udah jadi Juruselamat enggau Penebus semua kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka sembahyang online maya Sabat tu ngau ngarapka kitai betemu baru ba hari ngau awak ke bukai. Tuhan merekatka kitai semua.